Bien, a continuación, escuchen ese sonido. Ese sonido del agua. Cayendo de la cresta de la loma para acá. Y para allá está el mar. Apunta para allá, con negra. Oh. Se va a caer, weón. Se va a romper la piedra. No baja nada. No pasa nada. Ah, Felipe, déjate tontear. Ya, no te grabo más. No hay nada. Ahora sí, dale, dale. Mira, graba allá. Oh, qué impresionante. Para la cámara, venga, para la cámara. Mira, graba allá, María. Ven, para acá. Mira, graba para acá, mira. Pues mira. Oye, paneo. Y que de nuevo te lo voy a pasar para bajarme. Mira, mira para allá. Calla. De lujo de perro. Mira para allá. Mira, no,